Küçük çocuk neşeyle annesinin elini tutarak altın sarısı yapraklarla dolu parka ilk adımını attı. Serin esinti saçlarını uçururken parktaki ağaçlar tatlı bir fısıltıyla şarkı söylemeye başladı. Annesi banka yerleşirken çocuğun gözleri parkın ortasındaki devasa, yaşlı çınar ağacına kilitlendi. Adımlarını hızlandırıp ağacın altına doğru koştu. Kalbi heyecanla ve merakla küt küt atıyordu. Tam o sırada dalların arasından aniden devasa, sarmal bir rüzgar dalgası göğe doğru yükseldi. Çocuk bu devasa, renkli yaprak duvarını karşısında görünce irkildi ve hızla geriye doğru kaçtı. Rüzgar yere indi ama çocuğa dokunmadı. Arkasında halı gibi serilmiş parlak bir yaprak yığını bıraktı. Küçük çocuk durdu, arkasına döndü ve rüzgarın bu çekingen ama devasa halini süzmeye koyuldu. Yavaşça yaklaştı. Botunun ucuyla kuru bir yaprağa dokundu ve rüzgara meydan okur gibi gülümsedi. "Hey koca rüzgar, benden mi kaçıyorsun?" diye bağırarak kollarını iki yana doğru neşeyle açtı. Doğa bu neşeli çağrıya cevap verdi. Yapraklar yeniden kabarıp sarmallar çizerek ileri atıldı. Çocuk kahkaha attı ve uçuşan yaprakların önünden zıplayarak arkasını dönüp ileriye doğru kaçtı. Rüzgar dindiğinde çocuk tekrar peşine düştü. Bu artık ikisi arasında tatlı bir kovalamacaydı. Bir o kaçıyor, bir rüzgar kovalıyordu. Parkta sadece neşeli çocuk çığlıkları yankılanıyordu. Derken ağaçtaki sevimli sincaplar da bu harika oyuna dala atlayarak ortak olmak istedi. Küçük çocuk ellerini çırparak havaya zıpladı. Rüzgara en komik yüz ifadesini yapıp dil çıkardı. Rüzgar bu şakaya alınmadı. Aksine daha büyük bir coşkuyla en muzip hamlesini hazırlamaya başladı. Göğe kadar uzanan devasa, sıcacık ve rengarenk bir yaprak duvarı çocuğun tepesinde belirdi. Ve birden koca rüzgar binlerce renkli yaprağı çocuğun tam üzerine doğru döküverdi. Her yer bir anlığına tamamen rengarenk oldu. Yaprak yağmurunun altında büyülü bir sessizlik yaşandı. Rüzgar yavaşça çekildiğinde küçük çocuk rengarenk yaprak yığınının ortasında neşeyle oturuyordu. Üstü başı yaprak olmuştu ama gözleri parlıyordu. Birden etrafındaki büyük sürprizi fark etti. Toprak rüzgarın dallardan düşürdüğü harika meşe palamutları ve minik kozalaklarla dolmuştu. Rüzgar onunla oynadığı bu harika oyun için çocuğa doğanın en güzel hediyelerini armağan etmişti. Güneş yavaşça batarken gökyüzü yumuşak pembe ve lavanta sulu boya renklerine bürünmeye başladı. Küçük çocuk kucağı dolusu meşe palamuduyla kendisini gururla izleyen annesine doğru koştu. Annesi çocuğuna sarıldı, üstündeki yaprakları ayıkladı ve bu tatlı hazinelere hayranlıkla baktı. Parktan ayrılmadan önce çocuk arkasına döndü, dostu olan yaşlı çınara el sallayıp gülümsedi. Bilinmeyenden korkmak yerine onunla bağ kurduğumuzda hayat bize en güzel yüzünü gösterir. Doğanın dilini sevgiyle çözebiliriz. Çünkü en büyük dostluklar cesaretle atılan adımlarla başlar.